kapun kan mau yang ai tu ke jingong naka Bible bahkan kamsuk ya ka ot ke bandrung ai tliu ternia banyak ka ba ubak pol umikno naka parti DPP kumdu na motor asyana ai ke beru ya Dr. Baskam Barbo ibelang nang ai tin juga parti ke jungi pada ke juga poru kandidat nakata ka election sistem samai Lok Sabha idan du ya iba prosper tethian iba lesi ka than mau nai ke than ke jungi itu ba yi ibelang du treasurer dengan parti ke jungi idan du angni ya iba sopira kharjana ibelang chairman juga KCDC pada ke juga por ngam kapan pe itu su yi ilalong trashnong ila bodli kisnam makapor bailong no ikai ilalong ru no yatailang barpi kum kashnong bat ki pai ba juga ni kathani bar koi tengi don ru ye ki pat ki nangalam ki jogi ya ba John Basayomoy iblang president juga BBP Eastern West Castle District ye kong baya iblang wi ni klong kmi ki ba traiche ham tak ka parti ki jogi di don ru ye ki de ki ri ba ki samla ki bon lang bat I Dr. Baskam Madina Shalom idan du kini ki nangelam ke jungi ka thai motor asan ke ba am sini sepo mayang rim ke begitu ong motor asan banai ke be kham tam pi baro ki ba jong snong maunai ki badon hakani ka jingalang kemjuru ki be snok tilang ke jalang ke jungi ki badon ki dukan bu kemjuru ki ye kisam ke jongi na ai ke be ye pi baro akani ke por bana kerpa ye pi play por sipang kenang begini snow ya kejing pensai kam tam na Dr. Baskam Barbo nama menjadon langut ki nongkren abad ka dekabia ke bakam khyak kendiat ngan penslam yang ni kejing kren ke janga ngadap dia kejing kemen bandan nang dia pok monai ka snong ka bala rimma ka dikathan ke jongi ka snong ka bapaunam baka di ka snong ru mengajaya denti nama nani na monai kam serum ki babun ki snong ki ha baka mata kasan konsonsi ngabaya namanya kena ke senang ke jompi bangang ke jengwan ke jomi yang kena miet ke mementah ke jarap ya ke babun ki pak ba hang ni bat kham tam ye ki non kersawan ke parti ke jongi bangin persai bar kumjur mana penskam susu ya kata ke jing kersawan ke jing iet ke jompi ya kena ke parti ke jongi bat nganum dakan montan ki baro isa persai khamba Dr. Baskam andai ke ba ngalakren ki babun ki snong lani ki jaka hapok motak rasan bakata kalong ban pensai ban pen smotu ban aru ke jingkular hapi kinong kersan jaka jangka parti DPP ba kumjuru ki bakba jangan dikari ke jongi ki ba pet ki ba bishar ke jinglong jongi tum ki MDC balengong komta namar hakini kisngi ki baladap ki dapur bon ki khana bat ki hamsaya kamta mele hadirin balahiyar suki EM no OMBC jong kama korban bakila pen di kubor keleng-keleng bakin don no kema kato kenengut ki MBC jong ka BBP ki ban mikno na kani ke parti kino kersan ki e jong ka parti ke jongi ki bas no ki kne nam tak ne ka parti ki le slow rate mensia bakumno kan ka parti BBP ru kinang don kita ki MBC ki basyat kala nengo ka ban ong kani ka por ba om sebelah don ru uai MDC na preng ki khat prangot ki MDC yang taya po KCDC ki badon kata ke jing temu hadu mentang ni yelong kawai ba na ki por ki banangwan ru ni yelong kawai dang mencisni ni don ke jelang akaba iba aden nengkat ba kinenglam jaka parti jungi ngene keren siapa kata ka baka ai ke parti kelale la kamata jungi ka por mengele election MDC ngahi na le marwai ngala kular apreng ki pak ba jang mau thar sha badalele nganum syak kelala ni nganum mi naka parti BBP lada kalong komno kapun kan mau yang ai to ke jingong naka Bible bahkan kamsuk ya ka ot ke bandrung ai tliu ternia banyak ka ba ubak pol umikno naka parti DPP ngala kular ngakan syairu akinam kersan jang parti ke jongi badalele wat lumngai ya tu kubor ki balami aki social media ki ban pendet mesem ya pikin kersa bat kumjuru ya ki pat nang snong jong kene kari ke jongi balai kami ke jing apati nomor baka district council kamdon kanu ka an ken capseng hakisnam ki bradap mine
Ya kerja pet jungki MDC nak koi ke parti, saya koi pat ke parti. Hoi kamdan ka an kebalak bantek yang ni Henry. Ni nak tek ada dia kata jin ke ba piki pat ma kira kersan kira Punjab yang ni. Yang juang hakinong kersan jong ke parti kiba kersan kiba Punjab yang ngar kiong. Ni metu yo tau bak powel ulang komlo. Uli uyong ne ulang akan kedor Henry. Hak election MDC ni pek kam smui yang kiong pitang supet naka parti PPP ngen wan man jerok skor bangin rak lama yang hakayeng jong pia pokensi. Kat kata ke jik ke bagi pakda kila ai kani ke parti. Kat kani ke jeng kersan jong pak jong ni ke ri ke jongi. Kila ai ke jeng syania heba aden. Hai Dr. Baskham. Kumno mengikem di singin su petno dan ingin ceklan oi ke parti. Kamdan kano ke bakom kata. Hak jelang gemelang hilang mencisni baru ki MDC ke lawan lot. Lain no ni MDC jong ke melir. Nama ba Imran hak peneng kamet ke bakot ke bakia. Wat MDC jong ke mau kurman. Ke baki baru pilih keren ha kelami kebor sepong jomu. Ulah ganlang bagi hak tu ke jelang. Bat hak dorba lan ke session ke barang sudah bro. Pia baik lembaga ke YouTube, lembaga news channel. Hak balanan ke jia tai ni peneng jongi kalian sensar bak kalian persyak. Baru ki MDC juga BBP kilayang rangba kilayang dah kecing teli baru MDC juga mau keruat ulayang berkersan lem ini iba strong ibrang chairman berpenyak yang darbar UI dia kata kumtang aku amat ong akan kapor yakin ang kersan kinong tray juga parti kejongi wanum artatin yang ikum ki MDC nidon nak parti kabari kabakrup yang ini nidon dia presiden ubah seneng ubah kerau yang ini Presiden uba PNI yang kita kejing bakala kejungi ulang kamu kupa ulang kamu hummen na kamta jungi gila lagi MDC baru ngidang lagi berang job ya ke election na kasin ka baning kong bakum mangal ang pingan bang sijisin ada amdai bangiyale na ka BPP pinam UI yu bak powal baun yang hane kumu MDC kum nangin haram ya ka parti ka bakum kata kum nangin kret no ikinanyalam kiba betul lenti yang ni hakan tiyak ke jongi ni elong siteli ni dak dak jingi ni arki ni soha abang ni kita ki message kiba mi di social media ni baru ki MDC jonga BPP ni share ni share ki ni so tenat kamdan kanu ke jingi fair jengmot nei baru karetan ke boy ke jing penthame jong kita kiba persyak ya ke BPP kiba temu banyak bakala yapi kumtang aku abat ong kan ke pori kinong kersan jong ke BPP yang sekarang makan nongrem ke BPP kalau mi dah rusak ajar arpuai kampat sana kelai yang tak nongrem ke jongka panon ra yang kata kajing sesar ke bakut banikai yang kipat ba yang kata clean politics banikai yang kipat ba banyak yang kata kalenti ke badai kalenti kajing sesar bat kamtam ke banyak kita kalenti bangin ai ke jing syakri ke bahok ya pi ki pat ba jong ke ri ke jongi kata kadi makwa ban kren kali ke por dia suwa bai ba strong ba Dr. Baskham gen ai ke jing kren kandiat na syuka ban penithu na kalian jonga na kamtai Dr. Baskham kena ban yo bon ke por ban kren ya ki mat ya ki isu jong ke parti ke jongi bat kumjuru na kamta ki bai pat ki mat ana itu ya Dr. Baskham na dukisnam arja shipo khatwai ter Kali ke senam maka baka jor bha ke jeki bandawa ya ka inline permit na to kapor ngalong umu don nakila pasai kubor bangili awad ya kibril mano na plan kiri champagne jong ke ri ke jongi ke bakham tem ya ke jing trekam jong ke ILP ke bakham smotu ke gijing bentoy bangilio na ka inline permit bak khmat jongi la ai ni ka kerteng jong I Dr. Baskham marbo kumta ilalong samlarang ba lalu kita kisna kibat tiap ha kibat ho syapang ke inline permit lalu kata ru entang ba ilong unoi ka yang tay pos school ba nehu ila simentaru haki seminar haki workshop kibala pelong haki ba board gibenta jokari India tiap ha ko unoi kai syapang kapuli kaputi bat balai ba kahiar kapuli kaputi hangani gejala ke jongi banyak keren ini sepang kesanyi masima ilong menuhikai aka subjek political science kumta
Ngasno kan ikapon ngasno sarong banyak dan betalang badi. Hakan ikarensan ban khot ban we de pi kipat ba. Ban ai ke jing kersan nak mata jongi. Kenang ba Dr. Baskem. Inyo ban betangi ki kam ki ba Dr. Ricky Sengkan. Ile inono asiten por ya kita ke jing trekam ki babur ke jongi. De Dr. Baskem. Ibrada nasenda jang Dr. Ricky. Banyak sandur. Banyak pengkere ya ki memorandum. Banyak pengkere ya ki mat jindawa. Ki ban ai chate ka sarkar che Delhi. Ban ai chate ka sarkar ka jalla me flea. Nya ngong da ka Baskem ngani ka por. Ba anam dan ki we pat ki candidate ne we pat ki party. Ki ban kham tep. Ki ban kham yo i, ki ban kham soto. Ya ki kam ki ban sateng ki ba ai Dr. Ricky Sengkan impak simlale. Dai Dr. Baskem barbo ibatip ya kita. Ba da bangi soto ya kita. Kalau ngono ka jika por bangit ai ke jing kersan. Ban bedang ya ki kam ki basa yang Dr. Ricky Sengkan da ki bangi ai ke jing kersan na kam ta ka Voice of the People Party. Kum ta na khot na we de pi ki pat ba ki ba i. Jong kan ka snang mau nai. Banginya trail lengkap barka parti ke jongi. Banyak trail lengkap berjongi ba John basa moi. Ba jongi ba bat ba jong bayar ba ki pat ki ngelam nang ne pa mairang. Bat niru ki badalang apa Eastern West Castle District. Ia trail lengkap. Nang ta ka mairang mat ka mo thar sha. Bana pen khlan chu chu ya ka parti. Bana pen chu chu ya ki pat ba. Hakai badai iba ke jing trekam jaga Voice of the People Party. Ngasno sorong bangan yang ngane ka por. Bana do bana phone ne bara seng ya ka VPP. Nyempat semla kela yang tak nong rem ke jongi. Nyela ya like teli ke election MLA, MP but MDC. Nyem semla kela yang nong rem ke jongi. Nyem semla hikai ba kela ya ki patma. Baka VPP ka like shaka election. Kamda don kam kata ka jing penan kam nya ka pisa. Kembali ke parti. Bagdai kene ke bangi ya kita ke lenti bangi yo e ke jing kersan nakawai ke election sakawai ke election ru bang ngadon ke jing ngek ke bas kamru bang kene ke election siten samai ru ini e ke jo ke jing kersan ya ke jo ke jing e bang ke jo ke jing syariah ke bagi pan ba jo ke ri ke jongi kira ai nakamta ka parti ke jongi te sai se na kene ke por na ai kublai e soda jo ke snang parlok abi itu ba ya pergi pat bak nang senang jangan ke senang mau naik berkem juru ke belawan apa orang mang berkem juru ke senang ke mamajan tapi ai mesti babi yang lang pat ni kena ke por baka kelemat ke mamata sai sen pat ai kublai pi baro ubai ku ya pi kublai sebut